איך וויל נאר אבער פאר דעם וואס מען הייבט אן די גוף השיעור, איך וויל נאר מסיים זיין, מקדים זיין, מסכם זיין ממש בקיצור נפלא די נקודת הענין וואס מ'האט גערעדט לעצטע מאל, עס איז געוועזן דבר נופל על דבר מיט א גאנצע אריכות, איך וויל נישט אריין גיין אין דעם אין דעם שקלא וטריא, דאס איז א ביאור נושא מסובך מיט אסאך נתיבות מיט אסאך עליוועיס, איך וויל נאר ארויסברענגען איין נקודה וואס מ'האט גערעדט לעצטע מאל, אז איז וואו איז דיינע דיין יונגע זון נישטא? אז מ'האט גערעדט לעצטע מאל אז ס'איז דא די מושג פון לפום צערא אגרא, האט דער רבי זיך געפלפלט וואס איז דער וואס איז דער חידוש בן ה' דארף אונז זאגן א נייעס אז דער שכר איז לפי ערך דער לפי ערך דער טירחה, און מ'האט גערעדט אין דערויף כמה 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 נקודות, די נקודת הדברים וואס מ'האט גערעדט איז אז דער רבי האט מחדש געוועזן אביסל א א נייע געדאנק, דאס איז א זאך וואס מען דארף, די עצם געדאנק דארף מען עפענען, מען גייט נישט לערנען יענע געדאנק, איך וויל נאר איך וויל נאר מען זאל זיין א המשך פון איין שיעור צו א צווייטן, היינט גייט מען בעצם לערנען א נייער ענין, איי דזשאסט וואנט טו ספיק די נקודה ווי ספאוק לאסט טיים, אז לפום צערא אגרא, די געדאנק אין דערויף איז, אז בשעת מען טוט עפעס פאר אימיצן, און מען האט דאס געטאן אין אזא מין סארט אופן אז מען האט עבד שליחותו, ס'איז נאך א היכי תמצא אז מען האט נוחל לו לבעל הבית די ארבעט וואס מען האט געטאן, איז דאס על פי דין, איז דער דין איז אז מען דארף אים געבן שכרו משלם. איז יעמאלט נישטא קיין חידוש אין די אין די מימרא פון בן ה' אז לפום צערא אגרא, דאס איז א דבר פשוט. די חידוש דא וואס איז צוגעקומען אין דער שיחה איז, אז ס'איז דא אזא מין סארט ארבעט וואס א איד טוט אין תורה ומצוות, אזא מין סארט צערא וואס ער איז נישט מחויב אין דעם. ער איז נישט מחויב אין דעם, און דער דער עומק הענין איז נישט נאר ער איז נישט מחויב אין דעם, ס'קען גאר זיין ס'איז דא א הוה אמינא אן בן ה' אז ס'לא ניחא ליה לבעל הבית. דאס איז געוועזן די נקודת החידוש. ס'קען גאר זיין ס'לא ניחא ליה לבעל הבית. פארוואס? ווארום למשל די היכי תמצא וואס ער האט געגעבן, דאס איז מ'וועט לערנען היינט מ'זאל פארשטיין אסאך בעסער וואס דער רבי גיבט אונז דער דוגמא, וואס דער רבי וויל אונז געבן א דוגמא פאר א מושג, אבער דער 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 ציור לפועל אין וואס עס ווערט נתלבש איז אז בשעת א גר, די מצוה איז פארקערט, די מצוה איז אין בפירוש בפירוש אפשוואכן פון דעם, טו קול אים אף פון דאס דער ענין פון ווערן א גר, און דאס וואס אז ווערן א גר שטייט אין חזל אז דאס איז קשין לישראל, ווייל אידן לערנען ממעשיהם, און ס'קען ברענגען אז בשעת אז ס'איז נישטא דער ריכטיגן חינוך אין ענינים פון גירות, איז קען ארויסקומען דערפון א ענין פון א פשיעה. קען ארויסקומען דערפון א ענין פון א פשיעה, די גאנצע גירות זיין אזא מין סארט ענין וואס ברענגט צו א צו א ענין שלילי, דאס הייסט דאס וויל דאס וויל מען ארויסברענגען א זאך, איי וואנט טו ספיק די איידיע, א מענטש קען אמאל האבן גוד אינטענשאנס, ער קען קען האבן אמאל גוד אינטענשאנס, אבער די גוד אינטענשאנס קען זיין פארבונדען מיט א געוויסן היזק וואס די מענטש וואס ס'וועט ארויסקומען א געוויסע תקלה פון אט דעם ענין. איז יעמאלט בשעת ס'דא א מצוה איז א מצוה, בשעת ס'איז א הידור מצוה איז א הידור מצוה, בשעת אבער אז ס'איז ניט קיין מצוה איז ניט קיין הידור מצוה, וואס איז דער וואס לויפסטו, וואס איז דער וואס אזוי די געוואלד, דאס איז אן אנדער סוג צערא, און אויף דעם זאגט בן ה' אז לפום צערא אגרא, אז אפילו פאר אזא מין סארט ענין קריגט מען בפירוש א שכר, און די שכר איז בפירוש לפי ערך דעם צער. סאו וואט וואס די איידיע וואס מ'האט געלערנט, די חלק הנגלה וואס מ'האט געלערנט אין דערויף איז, אז ס'איז דא אזא מין סארט ארבעט וואס א מענטש טוט פאר א בעל הבית, און ס'איז בפשטות קען זיין א שטארקע הוה אמינא אז ס'לא ניחא ליה לבעל הבית. און פון דעסטוועגן קא משמע לן איז אז אים דארף מען אויכעט געבן א ענין פון שכר מצד דעם ענין פון לפנים משורת הדין. וואס מיינט עס? וויי איז עס פראקטיקל? וואס מיינט עס פאר אונז? וואס איז די עומק הענין? איז היינט לאמיר לערנען דעם ענין בעומק, און היינט לערנען דעם דעם ענין ווי מ'זאגט עס, און דער רבי וועט מסביר זיין מ'וועט לערנען די וואך, נעקסטע וואך, לערנען די גאנצע זאך, קומט ארויס א מורא'דיגן געשמאקן ביאור אין עבודת השם וואס דער רבי לערנט דערפון. אקעי דעטס וואט דעט ווי ספאוק לאסט וויק. איז לאמיר אנהייבן יעצט פון הדרן דא, ווי מ'וועט לערנען דא פון סעיף ח', אבער איך וויל נאר מקדים זיין אפאר נקודות. לאמיר אנהייבן פון אנהייב. אקעי. די הדרן דא איז ברענגט ער צום צום אנהייב, פאר סעיף ח' וויל איך נאר מקדים זיין צוויי נקודות וואס ער רעדט דא אין סעיף א' און וואס ער רעדט ווייטער אין סעיף ג'. דער נקודה פון סעיף ג' האבן מיר נישט געהאט אין די לעצטע שיחה, איך וויל נאר מקדים זיין. די משנה זאגט לפום צערא אגרא. וואס מיינט לפום צערא אגרא? ווי מ'האט געבראכט דא די ברטנורא אז. אז לפי ערך דעם עמל וואס א מענטש איז זיך מתייגע אין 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 דינען דעם אייבערשטן, לפי דעם קומט ער א ענין פון שכר. דער רבי האט שטארק מאריך געוועזן אז דער גדר פון מתן שכרן של מצוות איז דאס א גדר על פי הלכה, ווי ער איז מוכיח פון רמב"ם, ווי געלערנט לעצטע מאל, אז פון דעם וואס ס'איז דא דינים אין דעם, ס'איז א הלכה, ס'איז א דין, אז א איד, אז דער אייבערשטער גיט א איד שכר, דאס הייסט א איד האט א יחס צו דעם אייבערשטן ווי א פועל, און דער אייבערשטער גיט אים שכר אזוי ווי א באלעבאס האט א דין צו אים געבן א א פועל שכר, און אין דעם איז מען חוקר וואס איז פונקט די הגדרה פון אט דער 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 סארט שכר, אבער דער נקודה אז דער אייבערשטער איז דיר מחייב שכר, איז א גדר אין הלכה, דעטס וואן מושג. וואס פרעגט זיך די שאלה? זיך פרעגט איין שאלה א צווייטע שאלה, אבער איין שאלה דא וואס איז זייער א שטארקע שאלה איז, וואס לעצטע מאל האבן מיר נישט געלערנט און דא ברענגט עס דער רבי אין סעיף ג', אז לכאורה וואו איז דא דער משנה? דער משנה ברענגט זיך וואו אין פרקי אבות. און אין פרקי אבות גופא וואו ברענגט זיך דער משנה? צום סוף פרק ה', וואס דאס איז בעצם די ענדע פון די משנה, פרק ו' איז דאך א ברייתא. איז דער גמר, דער סיום, הכל הולך אחר הכל הולך אחר החיתום, פון מילתא דחסידותא, איז וואס? אז דער אייבערשטער גיט דיר שכר פאר דעם דינען. די גאנצע מושג פון טון שכר, פון טון פון מילתא דחסידותא איז דאך לפנים משורת הדין. און גלייך אין ערשטן פרק זאגט ער אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. די גאנצע צוגאנג צו א איד צום דינען דעם אייבערשטן דארף זיין שלא על מנת לקבל פרס. און דא זאגט מען אז דער אייבערשטער ס'איז דא שכר און לפום צערא אגרא, און נאך מערער אז דער נקודה וואס דער אייבערשטער איז מחויב צו צאלן שכר, דאס איז א גדר על פי הלכה, וואס איז פשט אין דעם? איז דא לאמיר אנהויבן פון סעיף ח'. אקעי. ויובן זה בהקדים ביאור בכללות הענין מתן שכרן של מצוות. אז דאס וואס מ'האט געזאגט מתן שכרן של מצוות הוא כנ"ל סעיף א' להלכה. וואס איז די חידוש אין דעם היינו? אז דער מושג אז דער אייבערשטער גיט שכר אידן איז נישט נאר עפעס א הבטחה, עס איז נישט נאר א ענין פון אגדתא, עס איז נישט נאר א ענין פון מדרש, נאר עס איז א דין היינו שעל פי דיני התורה יש חיוב כביכול לתת שכר להאדם עבור עבודתו בתורה ומצוות. דאס איז געוועזן וואס מ'האט געלערנט לעצטע וואך, דאס איז געוועזן די יסוד הענין. פארוואס איז דאס נישט פארשטאנדיג לכאורה? שכר פעולה שייך דווקא בפועל, אין א פועל איז דא כמה ציורים, ס'איז דא א מושג פון א שכיר, וואס ער איז צו די צייט, ס'איז דא א מושג אין א קבלן וואס איז לפי דער ארבעט, אבער על כל פנים ביידע איז עניינם פריוואטע מענטשן, וואס בעצם זענען זיי דיר גארנישט נישט מחויב, יעצט דו ווילסט פון זיי אז זיי זאלן ארבעטן פאר דיר אדער טון א פראדזשעקט פאר דיר אדער ארבעטן צייט פאר דיר, איז פארוואס זאלסטו, פארוואס זאל דער פועל ארבעטן פאר דער בעל הבית, נאר די טייטש איז ער ארבעט נישט פאר דער בעל הבית, פאר וועמען ארבעט ער? פאר זיך, ער דארף געלט, איז דאך דורך דעם וואס איך טון עפעס פאר דיר וועסטו מיר געבן געלט, איז בעצם קאמס אוט אז די גאנצע זאך פארוואס דארפסטו מיר געבן שכר ווייל לכתחילה דארף איך דיר גארנישט נישט טון, יעצט טו איך דיר דעם ענין איז דא דער מושג פון שכר, איז דאס איז ווען איז שייך דער מושג פון שכר, דאס איז בדווקא ביי א פועל שאין עליו חיוב לעבוד את הבעל הבית, און דער גאנצער עבודה איז בשביל השכר. דאס איז בנוגע א פועל, מה שאין כן בעבד, וואס על פי דין איז שמחויב לשמש את רבו, פארוואס כי הוא קנוי לו, ועל דרך זה בבן וואס ער איז מחויב לשמש את אביו מפני שמחויב בכבודו, איז אין שייך בזה ענין דשכר, עד כדי כך נישט לערנען די גאנצע הערה נאר די הערה 67, שהרי בעבד כנעני קיימא לן דיכול העבד לומר לו, עשה עמי ואני זנך. א מאדנע הלכה, דו האסט א דין, דו האסט א יומען, ער איז דיין קנין כספי, און דו קענסט אים זאגן דו ארבעסט פאר מיר, און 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 עבודתו איז לבעל הבית, און עבודתו איז לבעל הבית, דא היכי תמצא א הוה אמינא אז איך קען אים זאגן אז דיינע מזונות, מעשי ידיך, זאלסטו נעמען פון דארט די מזונות. די חידוש פון די הלכה אז עשה עמי ואני זנך איז, אז הגם אז מעשי ידיו לרבו, ער ארבעט צו דיר א גאנצע טאג, ממש כשור לעובר חמור למשא, די גאנצע פראפיט גייט וואן האנדרעט פערסענט צו די בעל הבית, און על פי דין האט ער נישט קיין חיוב דיר מפרנס צו זיין, פארוואס? ווארום דאס איז קנין כספי, ווי נאר מען וואלט פארשטיין, ווי נאר מען זאל נאר פארשטיין די הלכה, אבער דאס איז דאס דאס איז די מציאות, איז ווען א עבד בשעת ער איז קנוי לך, איז נישט די טייטש אז ער ארבעט פאר דיר און דארפסט אים צאלען, ער איז בעצם דיינער. נישטא די מושג דארטן פון צאלן, און על דרך זה בנוגע צו בן לאב איז דא א חיוב פון כיבוד אב, דארף דער בן איז דא דינים וואס דער בן איז מחויב לשרת לשרת את אביו, ער איז בעצם מחויב, נישט מצד שכר, וואס האט שכר צו טון, שכר די טייטש איז ווען דו ביסט נישט מחויב און דו טוסט עס, דו טוסט עס צוליב שכר קריגסטו שכר. אבער אין בן און עבד איז נישט שייך די מושג פון שכר. און וואס די קשיא איז מאחר דבני ישראל לקדוש ברוך הוא הם, ווי מען זאגט אם כבנים אם כעבדים. ויתירה מזו, ניט נאר דו ביסט א בן צו אן עבד, ס'איז נאך אסאך מערער, מכיוון שכל בריאת האדם איז לשמש את קונו. ביי אן עבד למשל, טאקע ער איז קנין כספי, אבער וואס איז ער קנין כספי? וויבאלד מכר עצמו מכרוהו בית דין איז די גאנצע שעבוד וואס ער האט צו דער צו דער צו די באלעבאס, דאס איז א זאך וואס א דבר נוסף אויף אים, ס'איז נישט אין זיין עצם מציאות. מה שאין כן ביי אידן זאגט מען אז די גאנצע מטרת בריאתו איז נאר צו לשמש את הקדוש ברוך הוא, איז הרי מובן שקניית האדם לקדוש ברוך הוא והחיוב לשמש את קונו על פי הלכה הוא עוד יותר מהקנין והחיוב דשימוש העבד לאדונו ומכל שכן שהוא יותר מהחיוב דהבן לשמש את אביו. איז ווי שייך לומר שמגיע לו על פי דין שכר על שמשמש את אביו, את קונו? ס'איז א מאדנע מושג. איז דא די שאלה, ס'איז דא א דאבל שאלה דא. ס'איז דא איין שאלה וואס מ'פרעגט אין חסידות בכלל, אפשר מ'וועט רעדן דערויף שפעטער, וואס איז דער מושג פון שכר מצוה? דא איז די שאלה אסאך שטארק, אסאך שארפער. דא איז די שאלה נישט נאר וואס איז די כללות המושג פון שכר מצוה, דא איז די שאלה וואס די טייטש אז דער אייבערשטער איז דיר מחויב צו געבן שכר מצוה. און ווי דערמאנט פריער, אין דיין כוונה דארף זיין דער מושג פון שלא על מנת לקבל פרס, אבער דא איז די שאלה נאך מער, עס האט נישט צו טון צו דיין כוונה, מען רעדט דאך אז דאס איז א דין אז דער אייבערשטער איז דיר מחויב געבן שכר, ווי איז שייך אזא מין סארט מושג בכלל? אקעי, איז דא הייבט ער אן והביאור בזה, והביאור בזה. יא, די שאלה פארשטאנדיג? זאגט ער, מכיוון שהתורה ומצוותיה ניתנו ובעין יפה מהקדוש ברוך הוא לישראל, איז דערפאר. איז לכן יש בהם גדרים שמצד הנותן הקדוש ברוך הוא, און ס'דא גדרים שמצד הקבל ישראל, שמצד המקבל ישראל, אקעי. אויב מען וויל, דער רבי הייבט אן יעצט יעדן יעצט אסאך פרטים, אבער פארדעם וואס מען גייט אריין אין די פרטים דא פון דעם ענין, לאמיר פשוט מקדים זיין וואס מיינט דער מושג די גדרי הנותן און גדרי המקבל, דאס איז א דאס איז א מושג אין דעם אין דעם רבינ'ס שיחות, דאס איז א נייער, וואס מיינט דאס אז דא די מושג פון גדרי הנותן און גדרי המקבל, דאס איז מושגים אין חסידות בעצם, וואס דער רבי איז מסביר אין א אין א אין א שפראך פון פון הלכה, א שפראך פון נגלה. דער דער שפראך פון גדרי הנותן און גדרי המקבל, אין אפשר מער באקאנטע שפראך, איז אין לשון החסידות הייסט עס מלמעלה למטה צו מלמטה למעלה. צו אין אן אנדער שפראך ס'איז די זעלבע ווארט אין אנדערע ווערטער, צו מ'זאגט העלאה צו מ'זאגט המשכה. וואס מיינט עס? איז די נקודה פון העלאה און המשכה איז אזוי, בשעת אז דו זאגסט אז ס'איז דא דער אייבערשטער און ס'איז דא וועלט, און על דרך זה ס'איז דא דער אייבערשטער איז דא א איד, וואס און מ'וויל פארבינדען די צוויי זאכן און זיי ווערן פארבונדן איינער מיטן צווייטן, וואס איז די תכלית און וואס איז די שיא פון די פארבינדונג ווי די צוויי זאכן קענען זיין פארבונדן איינער מיטן צווייטן? איין אופן איז אז די תכלית איז אז מ'וויל אז דער תחתון זאל ווערן כל כולו א פרט און א ענין אין די מציאות פון דעם עליון, דאס הייסט ווען וועט זיין דער אמיתית הקשר אז די תחתון וועט זיך פארבינדן מיטן עליון, אז די תחתון וועט ארויסגיין פון זיך תחתוניות און ווערן אויס תחתון און זיין גאנצע מהות וועט ווערן די מציאות פון דעם עליון, דאס הייסט לשון העלאה, דאס הייסט העלאה די טייטש איז ער הייבט זיך אויף ער גייט ארויס פון זיך און די גאנצע מציאות זיינע ווערט דער אייבערשטער, אין די שפראך פון דער שיחה מיינט עס גדרי הנותן, דאס הייסט גדרי הנותן וויבאלד עס קומט פון דעם אייבערשטן, איז אלץ וואס איז פארבונדן אין תורה ומצוות, וואס איז דער ענין און דער תכלית פון אלץ איז, אז אלץ זאל זיין דורכגענומען מיטן אייבערשטן, אלץ זאל זיין נאר די גדרי הנותן, מ'וועט באלד בעסער מסביר זיין, דאס איז נאר די הגדרת הדברים. וואס איז די צווייטע אופן, מען זאגט המשכה, מען זאגט גדרי המקבל, פארקערט, אז בשעת אז דער אייבערשטער האט געגעבן תורה צו דער מטה, איז אז דער תחתון זאל ווערן אויס תחתון מיינט עס, אז די אז די עניינים פון אלוקות, די עניינים פון תורה ומצוות האבן זיך קיינמאל נישט פארבונדען מיט די מציאות פון דער תחתון אלס א תחתון. די כוונה איז ער זאל בלייבען א תחתון, און אין די מציאות התחתון זאל דארטן אריינגעזעצט ווערען, זאל דארטן מאיר זיין, און דארטן זאל שיינען די מושג פון אלוקות. יעצט אזוי, איך וועל באלד מסביר זיין די מושג אביסל בעסער, אבער דער נקודה איז דא אין דעם רבינ'ס שיחות אסאך. אסאך. אין דער שיחה וועט ערשטנס מוסבר ווערן דער מושג, איין נקודה. צווייטנס, אין דער שיחה וועט זיך ברענגען כמה דוגמאות מחודשות וואס שטייט נישט אין אנדערע ערטער אין דער מושג. אבער ודריטנס והוא העיקר, אז אין דער שיחה, אין דער המשך ווייטער, איז דא א חידוש אין דער מושג וואס שטייט נישט אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ערטער, א ניי א ניי א ניי עומק אין דער נקודה. יעצט, אין אנדערע שיחות איז ער מסביר די מעלה פון גדרי הנותן, אין אנדערע שיחות איז ער מסביר די מעלה פון גדרי המקבל, אין אנדערע שיחות איז ער מסביר די מעלה פון ביידע, און אין דער שיחה איז ער מסביר די מעלה פון ביידע, אבער די נקודה וואס ער וויל ארויסברענגען צום סוף צום סוף, איז א עומק נפלא אין וואס איז דער עומק הענין אז תורה דארף אויפטון אין די גדרי המקבל. אקעי, אבער לאמיר פריער מסביר זיין וואס מיינט דאס די מושג פון גדרי הנותן גדרי המקבל. דאס איז די זעלבע לשון וואס מען זאגט תחתונים ירדו למעלה ועליונים ירדו למטה. ס'איז פארבונדען, ס'איז פארבונדען. אבער לאמיר געבן א משבצת, א פרעימווארק צו ארבעטן מיט, וועט זיין גרינגער צו רעדן די פרטי הענין. ס'איז באוואוסט, ס'איז זייער א באוואוסטע שיחה אויף יתרו, אויף שבועות, וואס דער רבי רעדט די מחלוקת פון רבי ישמעאל רבי עקיבא. אז בנוגע מתן תורה איז דא א יסודות'דיגע מחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, וואס איז געוועזן דער דער ריספאנס פון אידן בשעת דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה וידבר אלקים את כל הדברים האלה לאמר, לאמר קען נישט מיינען צו איבערגעבן ווייל מיר אלע אידן זענען געוועזן במעמד הר סיני, איז וואס מיינט די ווארט לאמר? איז טייטשן מפרשים אז לאמר די טייטש איז, רש"י טייטשט אז לאמר איז אז די אידן האבן געענטפערט. וואס האבן די אידן געענטפערט? איז דא א מחלוקת רבי ישמעאל רבי עקיבא. רבי עקיבא האלט אז אידן האבן געענטפערט הן. ווי די לשון פון רבי עקיבא איז אז זיי האבן געענטפערט על לאו על הן הן ועל לאו הן. דאס מיינט בפשטות ס'איז געוועזן אין עשרת הדיברות סיי עניינים פון עשה סיי עניינים פון לא תעשה, איז סיי אויף דער עשה סיי אויף דער לא תעשה האבן אידן געענטפערט די זעלבע זאך על לאו על הן אויף עניינים פון עשה שבת כיבוד אב ואם, כ'ווייס די אלע אנדערע זאכן. אנכי הוי' אלקיך האבן אידן געענטפערט הן, און אויף די עניינים, אלע עניינים פון לאו, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, האבן זיי אויכעט געענטפערט הן, די זעלבער הן. רבי ישמעאל האלט נישט, רבי ישמעאל האלט ניין, על לאו לאו ועל הן הן. טאקע אויף עניינים פון מצות עשה האבן זיי געזאגט הן, אבער עניינים פון לא תעשה האבן זיי געזאגט נישט אין די לשון הן נאר אין די לשון לאו. בהשקפה ראשונה איז דאס ממש א זאך וואס נישט פארשטאנדיג. אקעי, אז הן מיינט אז אויף עשה זאגן ביידע הן, דאס איז לכאורה פארשטאנדיג, יא? ביידע, דער אייבערשטער האט געזאגט היט שבת האבן ביידע געזאגט, די אידן האבן געענטפערט יא מען היט נישט שבת. בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט ניט גנב'נען, איז צי דו זאגסט יא, דאס הייסט איך וועל דיר פאלגן און ניט גנב'נען, צי די טייטש איז ניין מען וועט נישט גנב'נען, וואטס די וואטס די חילוק, יא? די נקודת הדברים איז אזוי. נקודת הדברים איז, די מחלוקת, די עומק המחלוקת דא איז, וואס האט זיך אויפגעטאן בשעת מתן תורה? בשעת מתן תורה האט זיך דערהערט אנכי השם אלקיך, האט זיך דערהערט די אמת פון אלוקות, האו דיד די תחתונים ריספאנד? וואס איז געוועזן די תפיסה ווי האט מען דערהערט די נקודה פון אלוקות בשעת מתן תורה? איז די שיטה פון רבי עקיבא איז, רבי עקיבא זאגט אז בשעת מתן תורה האט זיך דערהערט ווי די פסוק זאגט רואים את הנשמע, וואס מיינט רואים את הנשמע? טייטשט רש"י וואס מיינט רואים את הנשמע? מ'קען זען רואים את הקולות, יא ווי קען מען הערן זען קולות? די טייטש רואים את הנשמע, נשמע מיינט רוחניות, זאכן פון שמיעה. ראייה מיינט ראייה, וודאות, דאס מיינט די ענין פון ראייה, בשעת א מענטש זעט עפעס האט ער א וודאות אין דעם. טייטשט רבי עקיבא אז בשעת ס'איז געוועזן רואין את הקולות וואס מיינט עס? רואין די טייטש איז זיי האבן געזען אלוקות, אלוקות איז געוועזן די דבר ודאי, די אייבישטער איז געוועזן די איינציגסטע זאך. די עניינים פון ראייה, זאכן פון גשמיות וואס נאטירליך זעט מען, זענען זיי געוועזן שומעים את הנראה, זיי האבן געדארפט ברענגען א ראיה אויף עניינים פון וועלט, דאס הייסט די איינציגע זאך איז געוועזן אלוקות, און אויף וועלט האט מען געדארפט ברענגען א ראיה, וואס מיינט אויף וועלט האט מען געדארפט ברענגען א ראיה? וועלט מצד עצמו איז נישטא, די גאנצע זאך פון וועלט איז מען דארף ברענגען א ראיה דערצו, וויבאלד מען דארף האבן וועלט צו מקיים זיין דעם אייבערשטנ'ס רצון, און בכדי עס זאל זיך דורכפירן די כוונה עליונה מוז מען האבן עניינים פון עולם הזה, איז די גאנצע מציאות פון עולם הזה געוועזן נאר א היכי תמצא בכדי צו קענען דורכפירן די כוונה עליונה. למשל, אויף דעם ברענגט דער רבי די באוואוסטע משל וואס דער רבי ברענגט אלעמאל, אז די משנה זאגט אין שבת אז המוציא אוכלין פחות מככלי בשבת, פחות מכשיעור בכלי בשבת, אז איינער איז געגאנגען אין רשות הרבים שבת און די אוכלין געוועזן אין א כלי, לאמיר זאגן איינער גייט מיט א גלאז טיי, און די אוכלין געוועזן פחות מכשיעור, און די כלי געוועזן יותר מכשיעור, איז מצד די אוכלין ביסטו בעצם פטור, מצד די כלי ביסטו בעצם חייב, זאגט די משנה אז ער איז פטור און די משנה לייגט צו אף על הכלי שהכלי טפלה לו. וואס מיינט אף על הכלי שהכלי טפלה לו? בשעת א מענטש האלט א גלאז טיי אין האנט, איז קיינער זאגט נישט אז ער האלט א קאפ מיט טיי. נישט דאס, ער האלט טיי, מען קען נישט האלטן טיי אין האנט, ס'הייס, ס'איז ליקוויד, האלט מען די קאפ, די קאפ איז נאר א היכי תמצא, די גלאז איז נאר א היכי תמצא, בכדי קענען האלטן די טיי, ס'איז ניט קיין מציאות בפני עצמו, און בשעת דו טראגסט אריבער אויף שבת דער טיי, האסט ניט קיין אינזינען אויף דער גלאז, דער גאנצער גלאז ביי דיר איז נאר א היכי תמצא אויף דער טיי. אזוי האבן אידן געזען גאנץ וועלט בשעת מתן תורה. די גאנצע וועלט איז געוועזן פארוואס איז דא דברים גשמיים, אלע עניינים פון דברים גשמיים זענען דא נאר אלס א היכי תמצא צו קענען דורכפירן די כוונה עליונה. איז אויב אזוי, וואס מיינט עס אין אנדערע ווערטער, איז וועלט אנגעווארן איר מציאות, נישטא קיין מציאות פון וועלט. איז אויב עס איז נישטא קיין מציאות פון וועלט איז וואס איז די תוכן פון יעדער מצוה? אזוי זאגט מען און מען האט געלערנט אין יעצט אין אגרת התשובה אז ס'איז דא מצות עשה ס'איז דא מצות לא תעשה, ס'איז דא א ענין פון אראפברענגען אור און ס'איז דא א ענין פון דוחה זיין חשך, נישטא וואו צו אראפברענגען אור נישטא וואו צו דוחה זיין חשך, נישטא קיין אור נישטא קיין חשך ס'איז דא נאר דער אייבערשטער. איז וואס איז די תוכן פון יעדער מצוה? די תוכן פון יעדער מצוה איז נאר הן. די תוכן פון יעדער מצוה איז ניט וואס דער מצוה איז, די תוכן פנימי וואס א מצוה דארף אויפטאן א זיכוך און א בירור אין ענייני עולם וואס איז אינגאנצן נישט נוגע. ס'איז נוגע איין זאך הן. וואס טייטש הן? ס'איז זיך דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס רצון. ווארום אלע עניינים אין דער וועלט זיך דערהערט איין נקודה, אז דורך זיי פירט זיך דורך דעם אייבערשטנ'ס רצון. דאס מיינט אין די שפראך פון אונזער שיחה גדרי הניסים. וואס הייסט גדרי הניסים? דער דוגמא פון המוציא אוכלין פחות מכשיעור פטור אף על הכלי איז זייער א שטארקע זייער א שטארקער ענין. דער גאנצער כלי, ס'איז דא א כלי, מ'זאגט נישט אז נישטא קיין כלי, ס'איז דא א כלי, און דער גאנצע מציאות פון דער כלי איז אלץ דער אוכלין. וואס מיינט עס אין וועלט? דער גאנצע מציאות פון דער תחתון איז כל עניינו היכי תמצא צו ארויסברענגען די עניינים פון דעם עליון. דאס איז גדרי הניסים. ס'איז דא עולם הזה, ס'איז דא א מענטש, ס'איז דא די אלע זאכן. און וואס איז עניינם? גדרי הניסים. עניינם איז נאר צו ארויסברענגען די עניינים פון אלוקות. אקעי? און דערפאר האלט רבי עקיבא אז וואס איז געוועזן בשעת מתן תורה רואים את הנשמע שומעים את הנראה. ס'איז געוועזן אלוקות בוודאות און וועלט האט מען געדארפט ברענגען א ראיה דערצו, און דערפאר האלט ער על הן הן ועל לאו הן. ס'איז אלס איין נקודה צו דורכפירן דעם רצון העליון. וואס האלט רבי ישמעאל? רבי ישמעאל האלט פונקט פארקערט. רבי ישמעאל לערנט די פסוק רואים את הקולות, מ'דארף נישט לערנען רואים את הקולות, מ'דארף לערנען רואים את הלפידים. די קולות איז געוועזן קולות, אבער די רואים, חלום רואים איז געוועזן אויף די לפידים. דאס הייסט מ'איז געוועזן רואים את הנראה, ושומעים את הנשמע. רוחניות איז געבליבן רוחניות, און גשמיות געבליבן גשמיות, און דער מענטש איז געבליבן א מענטש, און עולם הזה געבליבן עולם הזה. וואס די ווארט? איז די ווארט איז בעצם אין א געוויסע זין איז רבי ישמעאל נאך טיפער ווי רבי עקיבא. וואס נאך טיפער ווי רבי עקיבא? לפי רבי עקיבא קומט אויס מיט די גאנצע הפלאה פון דעם ווארט אז המוציא אוכלין פחות מכשיעור אז מען זעט גאנץ וועלט נאר אלס א היכי תמצא צו מבטא זיין וואס דער אייבערשטער וויל, וואס ווערט אבער ווערט אויס וועלט? איז לפועל וואס דער נקודה אז אלוקות און תורה ומצוות און אין די שפראך פון חסידות דירה בתחתונים זאל זיך קענען דורכפירן אין וועלט נישטא קיין תחתון. וואס איז מער נוגע צו אונזער שיחה נישטא קיין מענטש. איז דער מענטש ווערט קיינמאל נישט פארבונדען, ס'ווערט אויס מענטש. נישטא קיין מציאות. האלט רבי ישמעאל ניין, פונקט פארקערט. ס'איז געוועזן בפירוש רוממות הנראה ושוממות הנשמע, וועלט איז געבליבן וועלט, און וואס איז דער ענין המצוות? הן מצות עשה'ס ענין איז אראפברענגען אור, מצות לא תעשה'ס ענין איז דוחה זיין חשך, לאו. און די גאנצע תוכן איז ווי מ'זאגט גדרי המקבל, וואס הייסט גדרי המקבל? ס'איז דא א זאך וואס איז ניט געטליכקייט, ס'איז דא א מענטש וואס איז ניט געטליכקייט, און דער כוונה פון תורה ומצוות איז אראפברענגען אז דער וועלט אין זיין מציאות, ניט שולל זיין וועלט, נישט זאל ווערן אויס וועלט, נאר די וועלט אין זיין מציאות אין זיין גדר, דאס זאל דורכגענומען ווערן מיט דער אור אלוקי. אקעי? דאס איז דער מושג. יעצט לאמיר לערנען אונזער שיחה. יעצט, אין אונזער שיחה, וואס איז, דאס איז דער מושג וואס שטייט אין אנדערע ערטער. וואס איז אונזער שיחה? איז אין אונזער שיחה איז דא ווי דערמאנט פריער כמה חידושים. די ערשטע איז גייט דער רבי ברענגען אין דער סעיף כמה וכמה דוגמאות מחודשות אין דעם ענין. כמה וכמה דוגמאות מחודשות אין דעם ענין. דאס איז די ערשטע זאך. א צווייטע זאך גייט דער רבי ברענגען, אזוי לערנט מען אז ס'איז דא געוויסע זאכן וואס זענען העלאה, געוויסע זאכן וואס זענען המשכה. איינע פון די זאכן וואס דער רבי גייט דא מסביר זיין איז, אז אין יעדע זאך גופא קען איך קוקן אויף דערויף אין צוויי וועגן. דוגמאות אזעלכע, אז נישט טייטש עס דארף זיין אזעלכע זאכן צו אזעלכע זאכן, די זעלבע זאך גופא קען איך קוקן אויף דערויף מצד ווי דאס איז מצד גדר המקבל, צו די זעלבע זאך גופא קען איך קוקן אויף דערויף מצד גדר הנותן. און אין דער המשך השיחה גייט דער רבי מסביר זיין דער עומק און ווי טיף איז דער נקודה פון די גדר המקבל. אקעי, אבער לאמיר זען דערווייל דא. זאגט מען אזוי, איז דא מכיוון שתורה ומצוותיה ניתנו בעין יפה מהקדוש ברוך הוא לישראל, איז לכן, יש בהם גדרים שמצד הנותן וואס דאס איז הקדוש ברוך הוא, און ס'דא גדרים שמצד המקבל ישראל. דאס הייסט ס'איז דא אז אלץ איז אלוקות, צו די ווארט איז פארקערט אז ס'איז דא אנדערע זאכן חוץ פון דעם אייבערשטן און דארטן דארף דורכנעמען דער אור אלוקי. זאגט ער אזוי, ברענגט ער איין דוגמא, מה שמצינו בתורה, אין תורה איז דא די צוויי קצוות. איך מיין אז ס'איז כדאי. תפסת מרובה לא תפסת. לאמיר היינט לערנען דער סעיף. בהמשך וועט לערנען דער ווי שטייט ווייטער. אקעי, לאמיר זען אזוי. כמו שמצינו בתורה ב' קצוות. אין צד אחד שטייט בנוגע צו תורה, אין דברי תורה מקבלים טומאה. גם כשלומדם אדם בלתי טהור איז דער דין נאט אז אינו מקבל טומאה, און די גמרא זאגט דארטן פארוואס לפי שהם דברי כאש. דברי הקדוש ברוך הוא. ואף על פי כן לאידך גיסא, זאגט די גמרא אז רב שמחל על קפידות קפידו מחול פארוואס זאגט די טעם? לפי דתורה דיליה. וואס איז דא די קאנטראסט? וואס איז דא די סתירת הענין? בשעת א מענטש איז אין א מצב בלתי טהור און ער לערנט תורה, און ער לערנט תורה, און דער עומק הענין איז, נישט נאר וואס ער לערנט תורה, נאר דער עומק הענין איז אז ער לערנט תורה אין אזא מין סארט אופן אז ער לערנט אין א אופן פון הבנה והשגה. דאס הייסט די תורה איז געווארן אזא מין סארט זאך, ס'איז נישט די טייטש אז ער זאגט דיר איבער די תורה ווי ס'איז געגעבן, ער גיבט דיר איבער א מסורה. דער ענין קען זיין אויכעט אזא מין סארט היכי תמצא אז הי פראסעסד די תורה. די תורה, ווי ער זאגט צום ספר, תורה דיליה, די תורה איז געווארן זיינער, ער האט דאס פארשטאנען, און דער רב גיבט איבער די תורה אין אזא מין סארט אופן ווי זיין קאפ נעמט עס דווקא, און ס'איז דא די חידוש פון די תלמיד וואס ער גיבט, וואס דאס איז זיינער א ענין. איז אויב דאס איז א זאך וואס איז פראסעסד דורך דעם, איז וואס מיינט עס דאס איז דברי? ווי שטייט דארט אין די פסוק אז אז בנוגע טאקע די פסוק וואס ער ברענגט אין קידושין אז בתורת השם חפצו ובתורתו יגע יומם ולילה, בתחילה איז דאס בתורת השם נאכדעם ווערט עס תורתו. ווען זאגט מען אז הלא כה דברי כאש? בנוגע צו וואס ברענגט דאס די גמרא? בשעת עס איז תורת השם צו בשעת דאס איז תורתו? אפילו אין א ציור ווען ס'ווערט תורתו, און דו פארשטייסט עס און דו לערנסט עס אין א אופן פון הבנה והשגה, בלייבט עס נאך אלץ אן ענין פון דברי. וואס איז דער עומק אין דעם? דאס אז תורה דאס איז חכמתו של הקדוש ברוך הוא דאס איז פשוט. דאס איז אז תורה איז הוא וחכמתו אחד דאס איז פשוט. די חידוש אין דערויף איז אסאך טיפער, אז אפילו נאכדעם ווען תורה קומט אראפ למטה, און אפילו תורה גייט דורך א צמצום און א ירידה, אז ס'ווערט נשתלשל און נתפס אין די גדרים פון א מענטשן אין א אופן פנימי, איז די טייטש איז, וואס איז די טייטש? בדרך כלל למשל ווען א שכל, א רב גיבט איבער א שכל צו א תלמיד, איז די טייטש אין דערויף איז, דורכדעם וואס ס'קומט צו די תלמיד איז דער ענין שוין נישטא ווי דער ענין איז ביים רב. דער ענין איז דורכגעגאנגען א ירידה, איט ווענט דאון א לעוועל. דא דער חידוש אז מיט די אלע ירידות, וואס איז די מהות פון תורה? די מהות פון תורה איז די אין סוף פון דעם אייבערשטן, איי ס'איז דא די ירידות, איז פונקט ווי געזאגט דער דוגמא, און דארף מען זען דער דוגמא אין יעדער פרט, פונקט ווי מ'זאגט המוציא אוכלין פחים כשרה בשבת פטור אף על פי שכלי טבילה ליה, אז די גאנצע מציאות פון דער כלי איז נאר א היכי תמצא צו דער אוכלין, איז על דרך זה דאס וואס די תורה קען אראפקומען אזוי נידעריג און נתלבש ווערן אין די שכל פון א מענטשן און דורכנעמען די שכל פון א מענטשן, וואס איז דאס? דאס איז נאר א היכי תמצא צו וואס? צו מגלה זיין דער אין סוף אמיתי פון דעם אייבערשטן. וואו ווערט נתגלה דער אין סוף אמיתי פון דעם אייבערשטן? אז בשעת די תורה פארבלייבט. אין א חכמה, אין חכמתו של הקדוש ברוך הוא, ס'איז בשעת אז די תורה ווערט נתפס אין די שכל פון א בשר ודם, אין א אופן פון יחוד נפלא, אז תורה דיליה. די חידוש איז אז עלי קי דברי כאש, אפילו ווען ס'איז תורתו איז נאך אלץ דברי. ווי שטימט דאס צוזאמען? ווארום די גאנצע תורתו, דאס וואס די תורה ווערט די תורה פון די מענטשן באופן פנימי, איז מצד די גדרי הנותן, פארבלייבט תורה אלעמאל אז אפילו ווען ס'ווערט דיינער איז עס נאך אלץ זיינער, איי ס'איז לכאורה ס'איז געווארן דיינער, די גאנצע ווערן דיינער איז די מענטשנ'ס און די הבנה פון די מענטשן איז נאר א היכי תמצא צו מגלה זיין דער אין סוף אמיתי פון דעם אייבערשטן. אקעי? איז די גאנצע כלי וואס ס'קומט אראפ אין שכל און הבנה דאס אלץ צו ארויסברענגען דעם איכלין, צו ארויסברענגען דעם בלי גבול פון דעם אייבערשטנ'ס תורה. הלא קי דברי כאש, און דערפאר איז דברי תורה אינם מקבלים טומאה. ווארום אין די מהות הענין איז דער ענין ניט געווארן א זאך פון אריינגעזעצט אין גדרי המקבל, נאר די גאנצע מהות הענין איז גדרי הנותן, ס'איז אלץ ארויסברענגען דעם אין סוף אמיתי פון דעם אייבערשטן. אקעי, דעטס וואן פערספעקטיוו. איז על פי זה, בשעת ס'קומט אן צו א תלמיד חכם און דאס פוגע אים בכבוד, איז ממה נפשך, אויב די טייטש איז אז ער איז ניט די תורה, איז וואס איז שייך זאגן אז עס איז תורה דיליה? נאר די טייטש איז דאס אים פוגע בכבוד געוועזן, און וואס איז די ווארט דא, מ'רעדט דא ווען א זלמן שרה'ס תלמיד חכם, וואס בתורת השם חפצו ובתורתו יגע, ס'ווערט בפירוש תורתו, ס'ווערט דעם תלמיד חכם'ס תורה, ס'ווערט זיין שכל, ס'דא א אינטערעסאנטע חידא, די חידא זאגט, די גמרא האט א שקלא וטריא אויב רב שמחל על כבודו איז כבודו מחול צו נישט, ס'דא א דעה אין גמרא אז כבודו איז אינו מחול, און ס'איז א קא משמע לן אז כבודו מחול, און די טעם איז פארוואס תורה דיליה, ובתורתו יגע יומם ולילה. איז דא, דער רבי ברענגט אין א מאמר א אינטערעסאנטע חידא, אז בשעת אז ס'איז דא א רב, א. נאט בשעת אז ס'איז דא, ס'ברענגט זיך אין א מאמר, אז בשעת אז ס'איז דא א תלמיד חכם וואס ווייסט נאר פסקי דינים, ער לערנט נישט תורה לעיון, נאט קען נישט מוחל זיין על כבודו, ווייל ס'איז נישט תורה דיליה. נאר בשעת דו האסט תורה לעיון קען מען זאגן תורה דיליה. אין אנדערע ווערטער וואס מיינט עס? בשעת איינער ווייסט פסקי דינים הי נאוס אינפארמעישאן סאו ווען דו האסט אים פוגע בכבוד געוועזן איז וואס די טייטש איז איז פוגם געוועזן די תורה. ער טראגט תורה אין זיך דאס פוגם געוועזן די תורה. ער איז נישט קיין בעל הבית איבער די תורה. דא זאגט מען אז דו האסט פוגם געוועזן בפירוש אין די תורה. און ער קען מוחל זיין ווייל תורה דיליה. דאס איז פונקט א פארקערטע סברא. וואס מיינט תורה דיליה? תורה דיליה די טייטש איז, לכאורה דאס איז דברי, לכאורה דאס איז דעם אייבערשטנ'ס, דאס איז אלץ א ביטוי פון דעם אין סוף אמיתי פון דעם אייבערשטן, זאגט מען ניין. וואס מיינט גדרי המקבל? די טייטש גדרי המקבל די טייטש איז הגם אז די תורה איז אין סוף, און הגם אז די תורה קומט אן מטה מטה, איז וואס די טייטש גדרי המקבל? גדרי המקבל די טייטש איז אז די אמיתית האויפטו פון תורה איז אז ס'כאילו ווערט אויס דברי. ס'ניט עני מאר אלץ א ביטוי פון די אין סוף פון דעם אייבערשטנ'ס חכמה. דו ווייסט וואס תורה ווערט? תורה ווערט אזא מין סארט זאך אז דער מענטש ווערט קלוגער, דער מענטש ווערט איידעלער, דער מענטש ווערט מער א חכם, דער מענטש ווערט מער א מלומד, הי ביקאמס א, כ'ווייס א, אן אינטעלידזשענט פערסאן, א איידעלע פערסאן, א געטליכע מענטש. ווי זאגט רבי יוסי, כמה עשו עיקר בשוקא, שלמדתי תורה ונתרוממתי. בשעת אז דו זאגסט הלא קי דברי כאש, וואס פאר א ונתרוממתי? נישטא קיין ונתרוממתי, איטס אלל אן עקספרעשאן אוו די אין סוף אמיתי פון דעם אייבערשטן. זאגט מען ניין, נאט רב שמחל על כבודו כבודו מחול תורה דיליה, וואס מיינט תורה דיליה? די תורה איז כביכול ניט א ווארט פון דברי צו מבטא זיין די אין סוף אמיתי פון דעם אייבערשטן. וואס איז תורה'ס ענין? תורה'ס ענין איז, ווי דערמאנט פריער, על הן הן ועל לאו לאו, תורה'ס ענין איז אריינקומען אין די שכל פון א מענטשן, און אז די מענטש זאל ווערן קלוגער און די מענטש זאל ווערן בעסער. און דאס איז גאר תורה. נאט אן עקספרעשאן אוו די אין סוף אמיתי אוו די אייבערשטער ענימאר. פארקערט, אז איך זאל ווערן בעסער. כי בנוגע לכמה עניינים ניתנה התורה לבעלותו של האדם. וואס הייסט לבעלותו? אז ס'ווערט די מענטש'נס א ענין, און עניינו איז לזכך את האדם. ובנוגע לכמה עניינים נשארה בבעלותו של הקדוש ברוך הוא. אקעי. כמו שבנוגע לתורה ומצוות עצמן, די חידוש דא איז על דרך זה גם בנוגע לחיוב בתורה ומצוות, נאט, וואס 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 איז דער מענטש'נס חיוב אין תורה ומצוות? וואס איז די ווארט? שיש בו ב' טעמים אלו, די נקודה וואס איז דער חיוב, יעצט די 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 דגוש דא איז נישט וואס איז די כוונה פון דער מענטש, וואס איז דער גדר, ס'איז דא וואס תורה איז, וואס מצוות איז, מ'וועט באלד לערנען בנוגע מצוות, און נאכדעם איז דא דער חיוב וואס דארף, וואס איז דער חיוב, וואס איז מחייב דער מענטשן זיך איבערגעבן צו תורה ומצוות, און דא זעט מען דער זעלבער ענין, בשעת אז איך זאג גדרי הנותן, בשעת אז איך זאג די גאנצע, בשעת אז איך זאג אז המוציא אוכל פחות מכשיעורו פטור אף על כלי שהכלי טפלה ליה, איז יעמאלט וואס איז דער מציאות פון דער מענטש? פונקט ווי דער כלי איז א היכי תמצא אויף דער אוכלין, איז וואס דער מענטש, די גאנצע מציאות פון דער מענטש איז א היכי תמצא אויף מקיים זיין רצון העליון. איז פונקט ווי מ'האט געזאגט פריער דער משל בנוגע א עבד, וואס איז די מציאות פון א עבד? די מציאות פון א עבד על פי דין איז כשור לעור וחמור למשא. לאמיר אין הרגש פון א באלעבאס, וואס איז זיין שור, וואס איז זיין חמור? איך בין א שור קאלעקטער, איך בין א חמור קאלעקטער. וואס איז די מציאות פון א שור און א חמור? וויבאלד איך דארף טון מיינע ארבעט כך וכך, די גאנצע מציאות פון די שור און די חמור מיינע נאר א היכי תמצא צו דורכפירן מיין ארבעט. איז וואס איז די עבד? אויכעט נאר א היכי תמצא צו דורכפירן מיין ארבעט. וואס פאר א קוק איז דאס? דאס הייסט אז די גאנצע זאך, וואס מיינט אז א איד דארף היטן שבת? אז א איד דארף לייגן תפילין? וואס איז די ווארט אין דערויף? וויבאלד אז ס'איז דא דער אייבערשטער און ער האט זיינע רצונות, איז דא א איד וואס ער זאל זיין דער היכי תמצא צו דורכפירן דעם אייבערשטענס רצון. איז די גאנצע גדר פון א איד אן עבד צו דורכפירן וואס דער אייבערשטער וויל פון אים, איז יעמאלט נישט די טייטש אז מען גיט אים ניט קיין שכר. אין דער הבנה פון גדרי הנותן אז אלץ איז דא א היכי תמצא נאר צו דורכפירן דעם אין סוף פון דעם אייבערשטן און די רצון פון דעם אייבערשטן, איז נישטא דער מושג שכר. געבן שכר צו וועמען? נישטא וועמען צו געבן שכר. און אויף וואס? שכר די טייטש איז האסט אויפגעטאן א ענין פאר מיר, דו האסט נישט געדארפט גיב איך דיר שכר, דאס ביסטו דאך. נישטא קיין גדר חוץ פון מיר, ס'איז אלץ גדרי הנותן, די גאנצע מענטש איז נאר א התפשטות צו דורכפירן וואס דער אייבערשטער וויל. דברי, אלץ איז דברי, דיין שכל איז אויכעט דברי. בשעת אבער איך זאג גדרי המקבל, ס'איז פונקט א פארקערטע סברא. בשעת איך זאג אבער אז ס'איז דא אן ענין וואס איז די מכוון וואס זאגט רבי ישמעאל, גדרי המקבל וואס מיינט אז נישט אז ס'איז תורה ומצוות, תורה ומצוות די טייטש איז אז ס'איז דא א מציאות א חוץ פון אלוקות. זאג נישט אם כבנים אם כעבדים, we're human beings. ס'איז טאקע עם הנבחר, חלק אלוקה ממעל ממש, דאס איז אלץ עניינים פנימיים. לפועל וואס ביסטו? You're a human being. You're a human being, דאס ביסטו. און אז דו זאלסט גיין אלס א human being, אלס א מענטש, און גיין לייגן תפילין, היטן שבת, לייגן מזוזה, און טון וואס דער אייבערשטער וויל פון דיר, דאס איז ניט א זאך וואס די human שבך איז בעצם מחייב. דאס איז א זאך דו האסט זיך געגעבן דערצו. דו האסט זיך, יו משעבד יורסעלף טו איט, האסט מקבל געווען אויף זיך עול מלכות שמים, ווי מען זאל נישט פארשטיין, אבער דאס איז ניט א זאך וואס דיין עצם גדר איז דאס. דו ביסט נישט א כלי, דו ביסט נישט א היכי תמצא צו די רצון העליון. ויאמר אלקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, דו ביסט א מענטש. און דו האסט זיך איבערגעגעבן אלס א דבר נוסף ומחוץ ממך, צו טון וואס דער אייבערשטער וויל פון דיר. איז ביסטו בפירוש א פועל, בפירוש אן ארבעטער, און פארוואס, וואס איז די גדר פון אן ארבעטער? די גדר פון אן ארבעטער איז אן אוטסיידער וואס זיך משעבד געוועזן צו א ענין וואס איז נישט אים, און עס קריגט ער בפירוש שכר. דו קריגסט שכר אויף דעם. אבער וואס איז דער עומק אויף דעם? וואס איז דער עומק אין דערויף? דער עומק אין דערויף איז, אז דא האט אלוקות, האט דער אייבערשטער'ס כוונה פון תורה ומצוות דורכגענומען א זאך וואס איז חוץ ממנו לגמרי. בשעת אז דו זאגסט אז דיין גאנצע מציאות איז נאר דער אייבערשטער, איז ווי יעמאלט וואו קומט דאן די רצון פון דעם אייבערשטן? נישטא חוץ פון אים. אלץ איז אים. דא דער עומק הענין איז אז ס'איז דא בפירוש א גדר שבחוץ ממנו. ס'איז דא א מענטש, און דער מענטש בעצם גדרו דארף ניט דינען דעם אייבערשטן. און ער גיט זיך איבער צו דינען דעם אייבערשטן, איז וואס די טייטש יעמאלט ווער דינט דעם אייבערשטן, איז יעמאלט ניט די טייטש איז אז ס'איז דא נאר אז ס'איז דא נאר אים לכתחילה, אפילו א זאך וואס איז נישט אים איז אויכעט איבערגעגעבן צו אים, און ער קריגט שכר אויף דעם. וואס הייסט ער קריגט שכר אויף דעם? שכר איז נאך א טיפערן ווארט, שכר די טייטש איז דו וועסט טון תורה ומצוות איז פשוט גוט פאר יו. איטס פשוט גוד פאר יו. טון תורה ומצוות איז אזא מין סארט זאך, זיך איבערגעבן צו דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער איז גוט און דער אייבערשטער איז אמת און דער אייבערשטער איז רעכט, אפילו אין די וועלט שבחוץ ממנו וואס מען דערהערט אים ניט, און מען דערהערט נישט אז ער איז די איינציגסטע זאך און אלץ איז א היכי תמצא אויף אים, ס'איז דא בפירוש א מושג שבחוץ ממנו, דארטן אויכעט קומט אן דער אין סוף פון אלוקות, אז דארטן איז אויכעט תורה ומצוות א געשמאקע זאך. אין מיינע גדרים פון א מענטש פון א יומען פוינט אוו וויו איז אידישקייט אויכעט די בעסטער ענין ווארום איך קריג שכר אויף דערויף. און דאס א טיפקייט אין ארויסברענגען ווי טיף קען געטליכקייט דערלאנגען. כמו שבנוגע לתורה ומצוות עצמם, על דרך זה הוא גם בנוגע לחיוב בתורה ומצוות, שיש בו ב' טעמים אלו, א', בכדי לשמש את קונו. אז ס'איז דא דארט, ס'איז נאר דארט די גדר הנותן. ב' אשר יעשה אותם האדם בשביל וחי בהם. גדר המקבל האדם. ס'איז דא יעשה אותם האדם, פארוואס זאל זיין יעשה אותם האדם, דאס איז טעם און מביא צו וחי בהם. קוק אין הערה 73, להעיר שבכמה מצוות מפורש בכתוב, למען יאריכון ימיך, למען יאמרו ימיכם וכיוצא בזה. איך וויל נאר ארויסברענגען די חידוש פון וואס דער רבי רעדט דא. ס'איז דא אין ליקוטי תורה רעדט דער אלטער רבי א באוואוסטע מאמר וועגן דער מצוה פון שכר מצוה. ווי קומט דער מושג פון שכר מצוה? לכאורה א איד דארף דינען דעם אייבערשטן שלא על מנת לקבל פרס. גיט אן דער אלטער רבי א המחשה אז אין הכי נמי, א איד דארף דינען דעם אייבערשטן שלא על מנת לקבל פרס, אבער פונקט אזוי ווי אין גשמיות ער גיט א ציור אז א מענטש האט א פערד, א מענטש האט א סוס, איז יעדער איינער פארשטייט אז די סוס איז נישט קיין פועל וואס האט געקענט בעצם זיך פאשען א גאנצן טאג, און ער האט זיך איבערגעגעבן צו דיר דו זאלסט רייטן אויף אים, דערפאר דארפסטו אים צאלן שכר. ווי געזאגט פריער, כשור לעור וחמור למשא, דער גדר פון דער סוס איז אז ער איז קנוי משועבד צו דיר, צו טון דיינע, יו און הים, נאר בכדי אז זאלסט קענען רייטן אויף אים. איז פארוואס גיבסטו אים האבער נאכדעם? א משל פון אלטן היים, פארוואס גיבסטו אים האבער? ס'איז נישט מענטשליך. דו האסט געריטן אויף אים, ער איז הונגעריג, יו יוזד הים, בי א מענטש, פעי הים. אבער ס'איז נישט די טייטש אז דער געבן דער האבער איז אלס א באצאל, בעצם האסטו מיר נישט געדארפט רייטן, און דו האסט מיר געריטן. דער עלעקטרישן קומט צו דיר אין שטוב, דער עלעקטרישן קומט נישט אריין ביי דיר אין שטוב סתם, ער איז געקומען צוליב דער שכר, איז די שכר דאס איז דער גורם פון דער גאנצער ענין. ביי די סוס זאגט מען נישט אז אויב נישט האבער וועט נישט זיין קיין נסיעה, ער פארט אויף דיר כשור לעור וחמור למשא, איז קנין כספו. נאר וואס דען, ס'איז פשוט נישט מענטשליך אים נישט געבן קיין האבער. איז על דרך זה, א איד איז קנוי צו דעם אייבערשטן, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. די גאנצע מציאות פון דעם אייבערשטן פון דער אידן איז נאר צו דורכפירן וואס דער אייבערשטער וויל פון אים. מ'וועט באלד זען מער פרטים אין דעם. נאר וואס דען, אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בארץ, דו ביסט דאך עכט א מענטש. סאו גיב מיר דיר איך ווייס עפעס אויף דער זייט. דאס איז א דערהער אין גדרי הנותן. אין גדרי המקבל זאגט מען דא ניין, ביסט מפורש בכמה מצוות, למען יאריכון ימיך, וואס איז למען יאריכון ימיך? די גאנצע גדר פון דער מצוה איז אז ס'ברענגט א איד א תועלת גשמית. ווי קען מען זאגן אזא מין סארט ווארט? דאס איז לכאורה אזא נישט א בהשקפה ראשונה אזא מין נישט חסידישע הרגש, אז א מענטש זאל גיין זיך צוטרעטן צו א מצוה, ווען די גאנצע גדר פון די מצוה איז, נישט אז איט העפענס טו ברינג יו אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריה, אז עס זאל דיר ברענגען שכר גשמי. נאך מער, נאר דאס זאל אביסל מרחיב זיין אויף דער חידוש הענין דא, ס'איז דא אנדערע שיחות וואס דער רבי רעדט אויף וואס איז די מושג פון שכר מצוה, ס'איז דא למשל, דער רבי איז נישט צופרידן אינגאנצן מיט דער ביאור פון אלטן רבי'ן, ווארום לפי דער ביאור קומט אויסעט אז די מושג פון שכר מצוה דאס איז א ענין חיצוני לגמרי פון דער מצוה. אזוי קומט אויסעט אז בעצם די מצוה איז דו דינסט דעם אייבערשטן, און די שכר איז עפעס א ענין דער האבער אויפן זייט אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריה. מ'וועט נישט גיין יעצט די הוכחות, אבער דער רבי מוכיח אז מען מוז זאגן אז די שכר מצוה איז פארבונדן מיט די מצוה אליין. איז דא למשל איינע פון די ביאורים אין דעם, ס'דא אסאך ביאורים אין דעם, איך וויל נאר ברענגען, איך וויל נאר ארויסברענגען די חידוש וואס שטייט דא. ס'איז דא ביאורים אין דעם וואס ס'שטייט אמאל אז וואס איז די טייטש אז די מצוה ברענגט שכר? לאמיר זאגן למשל אז די מצוה וואלט נישט געבראכט קיין שכר, איינער וואלט געלייגט תפילין און די תפילין וואלט נישט געבראכט א שינוי אין זיין בענק אקאונט, לאמיר זאגן, איז וואס וואלט יעמאלט געוועזן? אז די תפילין דאס איז א דבר הכי אמיתי, דאס איז א דבר הכי, דאס איז דער אייבערשטער, אבער וואו? אין וועלכע וועלט איז דאס? אין וועלכע אין וועלכע רובד, אין וועלכע לעיער פון מציאות איז דאס? אין די מציאות פון אלוקות. אין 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 אר ריעליטי אין עולם הזה הגשמי, איט דאזענט מעניפעסט, איט דאזענט, עס האט נישט קיין טייטש, עס האט נישט קיין, עס האט נישט קיין המחשה. וויבאלד, וואו וואו עקזיסט די מציאות פון דעם אייבערשטן? מען האט געלערנט לעצטע וואך אין רמב"ם, מאמיתת המצאו איז וואס? הוא המציאות של כל הנמצאים. נישטא א זאך וואס איז נישט אים. הוא וחכמתו ורצונו איז אחד. איז פונקט ווי ער איז די אמיתית המציאות של כל הנמצאים, איז די מצוות איז אויכעט אזא מין סארט ענין. וואו איז א מצוה? א מצוה איז נישט נאר א זאך וואס ער איז געפינט זיך אין די עולם העצמיות פון מצוות, וויבאלד אז די מצוה איז די עצמיות פון דעם אייבערשטן, איז סאו כאילו נאמר עס איז חדר נישטא קיין ארט וואו די מצוה איז נישט. סאו איז דאס גוט, אין יעדער וועלט איז דאס גוט. עד כדי כך אז ביז אז ס'איז גוט אויכעט אין עולם הזה הגשמי. איז וואס איז יעמאלט די מושג פון די שכר מצוה? די שכר מצוה איז נישט א זאך וואס קומט דער האבער אויף דער זייט, פארקערט די שכר מצוה איז דאס א ביטוי פון דער תוקף פון די עצמיות פון דער מצוה, אז די מצוה איז אזא אמת'ע זאך אז ער נעמט דורך אלץ. נאך א ביאור, מ'דארף פארשטיין דעם ביאור, אבער דאס איז נאך א ביאור. אקעי? דאס איז נישט למען יאריכון ימיך. יעמאלט די טייטש איז אז די מצוה איז אזא מין סארט זאך ביז אז ס'ברענגט א ענין פון אריכות ימים. דאס זאגט מען כפשוטו, אן ביאורים. טו א מצוה יור גאנא בי ריטש. טו א מצוה וועסט האבן א לאנגע לעבן. נישט ווייל דאס איז דער ביטוי פון דעם עצמיות פון וואס מצוות זענען. וואס מיינט עס? וואס איז די טייטש אין דעם? קאז נישט דאס איז די געדאנק דא. נאר מ'וועט באלד זען מער פרטים אין דעם. אבער דאס נישט דאס איז די געדאנק דא. די געדאנק דא איז פונקט פארקערט. די געדאנק דא איז אז איך זאג אז ס'איז דא גדרי המקבל. א מצוה איז טאקע הוא ורצונו וחכמתו אחד. ס'איז אלץ גערעכט. און פון שם נסעה וירדה. אז מצוות איז כאילו, ווי זאגן חזל, וכי אכפת ליה, שוחט מן הצוואר שוחט מן העורף, נאר וואס דען, לא ניתנו המצוות אלא לצער באמת הבריות. וואס איז דער עומק ענין פון לצער באמת הבריות? דא לערנט דער רבי אז דער עומק פון לצער באמת הבריות איז זייער א טיפע נקודה, וואס מיינט לצער באמת הבריות? בשעת אז דו זאגסט אז ס'איז דא נאר דער רצון עצמי פונעם אייבערשטן, און וואס איז א איד'ס מציאות אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, לאמיר שוין רעדן, מ'רעדט שוין דעם ענין, וואס מיינט אני לא נבראתי? דער רבי טייטשט אני לא נבראתי, געענדיגט. נאר וואס איז יא דא? נאר היכי תמצא אויף לשמש את קוני, רייט? איז יעמאלטס איז וואס איז די טייטש? יעמאלט נישטא קיין מענטש. יעמאלט איז נישטא קיין מענטש, איז יעמאלט איז דער תחתון קיינמאל זיך נישט פארבונדן מיטן אייבערשטן. עווריטינג, ס'איז דא דער אייבערשטער הוא ורצונו, און אלץ איז א פרט און א דין אין הוא ורצונו, און אלץ איז דא דער כלי נאר צו דורכפירן הוא ורצונו. א מורא'דיגע ביטול איז דאס, אבער דער נקודה צו ארויסברענגען אז דער אייבערשטער קומט אן אין יעדער ארט, נישטא קיין ארט מחוץ ממנו לכתחילה. דא זאגט מען אן אנדערע זאך, ס'איז דא א מענטש, און ער האט לעבן, און ער האט געלט, און ער האט כ'ווייס נישט וואס אנדערע מושגים גשמיים, און דא זאגט מען אז די תורה איז ארויסגעגאנגען פון דעם גדר הנותן, ס'איז קיינמאל, ס'איז מער נישט דעם ענין פון דברי, און ער האט כאילו מ'גייט אריין אין אזא מסגרת וואס דו ביסט בעצם צו דעם אייבערשטן נישט מחויב. בעצם, דו ביסט זיכער מחויב, אבער ס'נישט די טייטש איז אז די גאנצע גדר דיינע איז נאר א היכי תמצא, דו ביסט מחויב ביקאוז יו אר הייערד. לייק א פועל איז אויכעט מחויב, פארקערט פון א פועל א מלאך, איך צאל איך דיר, קום, דו האסט געזאגט א צייט, דארפסט זיין דא, דארפסט טון די ארבעט. אבער יו אר הייערד טו דו איט, דאס הייסט מצד דיין עצם באשאף ביסטו נישט בעצם דעם ענין, דו ביסט א ענין שבחוץ מזה, און דו האסט גדרים און איידיעס וואס זענען דיינער, און דער אייבישטער איז אזוי אין סוף, וואו איז זיך מתבטא דעם אין סוף? נישט אז אלס א פרט צו ארויסדרוקן דעם אין סוף, אז אין יענע ארט קומט ער לפי יענע ארט. אז ער גיט דיר א מצוה פשוט עס זאל זיין דיר צו גוט אז דו זאלסט ווערן א שטיקל מענטש, לזכך בהם את הבריות, דיר מזכך זיין אין דיינע עניינים פרטיים, אין דיינע ווי מען זאגט שוועריקייטן און זאכן וואס דארפן האבן זיכוך אלס א מענטש, נישט אלס א ביטוי פון דעם אין סוף, און עניינים פון שכר וואס זענען פשוט גוט פאר דיר. און דאס איז מבטא און דאס ברענגט ארויס דווקא די חיבור פונעם אייבערשטן מיט וועלט. דאס איז דער עומק הענין. איי לכאורה וועסטו פרעגן, ווי קען מען זאגן אזא מין סארט זאך, אז א איד איז בעצם ניט מחויב, און נאר הי וואס הייערד טו דו די דזשאב, און מ'זאגט אים איך גיי דיר צאלן, ס'גייט זיין גוט פאר דיר אין דיינע ראמען, לכאורה אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. איז די מעשה איז, אז ס'איז דא צוויי גרסאות אין די משנה אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. ס'איז דא די משנה, די גירסא וואס דער רבי קאכט זיך אני לא נבראתי אלא, אבער ס'איז דא די ערשטע גירסא. און וואס די ערשטע גירסא? די ערשטע גירסא איז אני נבראתי לשמש את קוני. לערנט דער רבי דא אז נישט די טייטש דאס איז צוויי גירסאות, דאס איז צוויי הבנות ווי איך קוק אויף די מטרת האדם. בשעת אז איך נעם די גירסא פון אני לא נבראתי, איז דאס גדרי הנותן. איז יעמאלט די גאנצע מציאות פון די מענטש דער כלי וואס איז נאר היכי תמצא צו ארויסברענגען דעם היכל. ס'איז דא אבער דער ערשטער גירסא, און דאס איז א גירסא אין תורה. און ווי מ'לערנט דא אין דער שיחה איז דער גירסא טיפער פון אני לא נבראתי. וואס הייסט אני נבראתי לשמש את קוני איז לאמיר זען. ואף שכל שטייט דא מורא'דיגע ווערטער, מ'דארף פארשטיין וואס עס מיינט, אבער שטייט דא מורא'דיגע ווערטער דא. ואף שכל בריאת האדם היא כמאמר רז"ל, ואני נבראתי לשמש את קוני. זאגט ער והרי מאמר רז"ל זה גופא אומר שלשמש את קוני דאס איז א טעם וסיבה לבריאותו לבריאת ומציאותו של האדם נבראתי. פונקט פארקערט, אני לא נבראתי דאס מיינט אין יענע גירסא אז די נבראתי איז א פרט אין די קוני. וואס קומט אויס דא אז די קוני איז וואס? אז לשמש את קוני דאס איז דער הסבר פארוואס נבראתי. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער אזוי, פארוואס זאל דער מענטש באשאפן ווערן? דאס הייסט דו ביסט דא, וואי יו העיר? וואס הייסט וואי יו העיר? וואס איז די בעסטע זאך וואס דו קענסט זיין? וואטס די אולטימעט וואס דו קענסט זיך אויפהייבן? זאג איך דיר, בשעת עס וועט זיין אני נבראתי, פארוואס איז נבראתי? יו וואנט טו היער א דזשאסטיפיקעישאן? וואטס די בעסט טינג טו דו ווען יור נבראתי? וואי נבראתי? ביקאוז לשמש את קוני. בשעת דו וועסט זיין משמש את קוני וועט דיר זיין גוט. דו וועסט געבויט ווערן דערפון. דו וועסט שטארק ווערן דערפון. דו וועסט גרויס ווערן דערפון. דו וועסט קומען צו דיין עילוי, דו וועסט קומען צו דיין שלימות. די לשמש את קוני איז א הסבר אין די נבראתי, ס'איז פונקט פארקערט ווי די רבי לערנט אנדערע ערטער. אנדערע ערטער איז כאילו נאמר, איף יו גאנא יוז די מאג פאר קאפי, נאט די, די מאג וועט זיין די בעסטע מאג. דורך אריינלייגן הייסע קאפי אין דער מאג, נאט, נישט די טייטש וואס קענען נעמען די קאפי אריבער די גאס, ווי כ'ווייס וועט יעמאלט דער מאג דווקא ווערן שטארק און ס'איז אזא מען מאכט זאכן, מען פוט אינטו האט וואטער, נאט, דאס מאך איך אז די מאג זאל, איך לייג אריין די קאפי אין די מאג ווייל די מאג וועט ווערן דערפון שטארק. מען דארף פארשטיין וואס דער עמק הענין בזה, דער עמק הענין בזה איז זייער טיף, אז דער אייבישטער'ס תורה איז אזוי טיף אז אראפגעקומען אזוי נידריג און ס'איז אזא אז אפילו אין א גדר וואס איז א מציאות, דארטן אויכעט איז תורה ומצוות די בעסטע זאך, און דאס איז אויכעט אים מקרב צו דעם אייבישטערן אן היז טערמס. דעטס רייט, דו מצוות דעט מעיק יור לייף מינינגפול, און דאס איז א עמק נפלא אין אחדות הוויה. וואס? דאס הייסט בשעת אז דו זאגסט, אין אנדערע ווערטער, בשעת דו זאגסט אז דער מענטש דארף בטל ווערן זאגסטו אז דער אייבערשטער איז אנלי וואן דיימענשאנעל, אויב דו ביסט בטל צו אים איז דאס דא, און אויב דו ביסט נישט בטל צו אים, סאו אין יור, סאו אין אנדערע ווערטער אין דיינע ראמען דער אייבערשטער קענט קאם טו, יו קען נעווער קאנעקט. זאל איך, אז דער אייבערשטער איז אזא זאך אז איך זאל קענען האבן א שייכות דערצו, דאס איז נישטא. זאגט מען בפירוש נישט, ס'איז דא א מושג פון גדרי הנותן. וואו זעט מען דאס אין מצוות? זעט מען דאס אין, אה? זיכער דאס דארף מען פארשטיין, זיכער דארף מען פארשטיין אז דער דער גדרי המקבל איז נישט ווייניגער, דער גדרי המקבל איז טיפער. איך מיין עס רעדט זיך נישט אויס אזוי קלאר אבער עס איז זעלבסט פארשטענדליך, די גדרי המקבל איז טיפער, מ'וועט באלד רעדן אין די המשך השיחה מערער, דער רבי גייט מחדש זיין אין דערויף מערער, אבער די ווארט איז, דאס ברענגט ארויס מערער, קוק אריין אין די שיחה דארט אין חלק ו', איז רבי ישמעאל טיפער ווי רבי עקיבא. דאס איז די אמת'ע דירה בתחתונים, אז מ'קומט אראפ אין די מטה מטה. אבער דאס איז אפילו מערער פאר דירה בתחתונים, דא ווערט דער מענטש מתקרב אז דו אלס א מענטש דארטן קען דער אייבערשטער אנקומען אויכעט. דאס איז די ווארט וואס איך וויל ארויסברענגען דא. וואו ברענגט, וואו זעט מען דאס אין מצוות? אין די מצוות זעט מען דאס אין דעם ענין. מ'האט געלערנט לעצטע וואך אין רמב"ם, וואס איז די מצוות? אין מצוות איז דא, ס'איז דא, בדרך כלל זאגט מען, מ'האט געלערנט אין לעצטע וואכ'ס פרשה, אשר יעשה אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, וחי בהם ולא שימות בהם. אבער בשעת ס'איז דא א מצב פון יהרג, איז דעמאלט דער דין אז יהרג ואל יעבור, אנטשולדיגט, יעבור ואל יהרג, חוץ פון די ג' מצוות, איז דעמאלט זאגט מען יהרג ואל יעבור. איז יעצט אזוי, ווי פארשטייט מען דער דין פון יהרג ואל יעבור, און ווי פארשטייט מען די דין פון יעבור ואל יהרג ווי דאס איז בפשטות? בפשטות, ווי פארשטייט מען דער מושג? דער אייבערשטער האט דיר אנגעזאגט היטן שבת, רייט? און אין דעם זאגט ער א תנאי, אין די אינסטראקשענס זאגט ער דיר, אפאר וואכן שפעטער זאגט ער דיר, אז מיט די אינסטראקשענס זאל היטן שבת זאלסט וויסן אז עס דארף זיין וחי בהם, ולא שימות בהם. איז אויב ס'איז דא א מצב אז שמירת שבת איז פארבונדן מיט שימות בהם, איז יעמאלט נישטא דער ענין, און טו דעט עקסטענט דארפסטו נישט היטן קיין שבת. די חיוב פון שמירת שבת גייט נישט טו סאטש אן עקסטרים אז זאל זיין ימות, דארט גייט נישט אן קיין חיוב פון חילול שבת, פון שמירת שבת. דאס איז בפשטות, רייט? און אלע אנדערע מצוות עשה. בשעת אבער דא ג' דברים, ווי זרע, גילוי עריות, שפיכות דמים, אזעלכע הארבע זאכן, קען מען נישט מצייר זיין חס ושלום אז א איד זאל זיין עובר זיין עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. איי לכאורה זאגט מען ס'איז אזעלכע הארבע זאכן, ס'איז אזוי שלעכט די עניינים, איז דערפאר יו גאנא האוו טו טעיק די סעקריפייס יהרג. אזוי פארשטייט מען בפשטות. לערנט דער רבי דא, נישט דאס איז די טייטש יהרג און נישט דאס איז די טייטש איז יעבור. נישט דאס איז די טייטש, די ווארט איז פונקט פארקערט. לאמיר אנהייבן פון יהרג. ס'איז דא א מצב אז א גוי צווינגט א איד מחלל שם שמים, עובר זיין עבודה זרה. בפרט אז ס'איז דא א מצב פון לאמיר זאגן עשרה, האט ער דא א מעגליכקייט פון מקדש זיין שמו של הקדוש ברוך הוא. איז וואס זאגסטו, וואטס די קאסט זיין יהרג? יהרג וועמען פונקט? וועמען זאל מען פונקט הרג'נען? האסט א פראבלעם זאל איך עובר זיין און בלייבן לעבן? צו געהארגעט ווערן. וואס וואס מיינט בלייבן וואס מיינט בלייבן לעבן וואס איז די וואס איז די תוכן הענין? למשל איך געב איך דיר פרעגן די זעלבע שאלה מיט אן אנדערע נוסח. איך גיי אריבער די גאס מיט א קאפ קאפי, און די קאפ קאפי האט א מורא'דיגע לאך. האט זיך א שאלה זאל איך האלטן די קאפ קאפי צו נישט האלטן די קאפ קאפי. די גאנצע קאפ די גאנצע קאפ איז דא נאר אויף האלטן די קאפי, אז האלט נישט די קאפי וואס איז דא דער ענין? דאס איז די גאנצע מציאות דיינע. די גאנצע מציאות פון דער אידן איז נאר צו דורכפירן דעם רצון העליון. איז וואס די שאלה יעבור, וואס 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 די ארט אוו דער ענין לכתחילה, וואס זאל געהארגעט ווערן? לכתחילה די גאנצע זאך איז נאר צו דורכפירן דעם רצון פונעם אייבערשטן. איז נעכטן האסטו געהאט, ווי ווי האט מען געטייטשט אני לא נבראתי, ווי טייטשט דער רבי אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, ס'איז אלץ א פרט צו דער אייבערשטער האט א מצוה פון תפילין, און וויבאלד ער האט א מצוה פון תפילין דערפאר איז דא קלף, די קלף איז א היכי תמצא זאל זיין די פרשיות, איך ווייס די דיו, און דיין האנט איז א היכי תמצא, אז מיר האבן תפילין של יד און דיין קאפ איז א היכי תמצא אויף וואס? זיין תפילין של ראש, דער פריערדיגער רבי זאגט אז פארוואס דארף א סאלדאט האבן א קאפ? בכדי האלטן די ביקס, נאט אזוי א קאפ, ער דארף האלטן די קאפ בכדי האלטן די גאנצע מענטש איז נאר א היכי תמצא צו דורכפירן וואס דער אייבערשטער וויל, איז יעצט האסטו א היכי תמצא צו מקדש זיין שמו של הקדוש ברוך הוא, איז דאך דורך שטארבן, סאו וואטס די דיפרענס, סעים טינג. סאו אבוויעסלי איטס יהרג, וואטס די הוה אמינא אנדערש? דער יהרג דאס איז א המשך פון וועם? לכתחילה דיין גאנצע מציאות איז געוועזן א היכי תמצא ארויסברענגען די רצון העליון, ביסטו ווייטער א היכי תמצא צו ארויסברענגען די רצון העליון. פשוטע זאך. וואס די חידוש פון יעבור? די חידוש פון יעבור איז פונקט פארקערט. זאגט מען אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. איז דא פארשידענע נוסחאות אין רמב"ם, ס'איז דא, איך האב געזען אז מערסטע רמב"ם'ס ברענגען דער נוסח אז אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, און דער רמב"ם ברענגט גלייך ולא שימות בהם. דער רבי איז דא מדייק אין די ארידזשינעל נוסח פון די רמב"ם, דער חזק רמב"ם האט דער נוסח אז דער רמב"ם ברענגט עס אזוי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, און דער רמב"ם שרייבט נאכאמאל וחי בהם ולא שימות בהם, וואס ברענגט ער נאכאמאל וחי בהם? שטייט דאך אין פסוק שוין וחי בהם, וואס ברענגסטו נאכאמאל וחי בהם ולא שימות בהם? איז בפשטות אן אנדערע, ס'איז אן אנדערע לומדות. פון וואנעט ווייסט מען אז יעבור? מען ווייסט יעבור ווייל ולא שימות בהם, צו מען ווייסט יעבור ווייל וחי בהם? דאס הייסט אזוי, וואס הייסט וחי בהם? וחי בהם דאס אז דו דארפסט יעבור זיין, ווי מ'האט געלערנט פריער, בפשטות לערנט מען אז די מצוה פון שמירת שבת דאזענט עקסטענד טיל דעיר. די ווארט איז פארקערט, דאנט טייטש די מצוה פון חילול שבת דאזענט עקסטענד טיל, א סעקאנד, אה? שבת איז עס מחייב. שבת איז דאס מחייב. נישט די טייטש איז אז שמירת שבת דאזענט עקסטענד טו דעט ציור, די מושג פון שבת איז מחייב דער ענין אז זאל זיין יעבור, פארוואס? ווארום פארוואס האט דער אייבערשטער געגעבן שבת? צו איך ווייס צו אכילת כשר, צו אלע אנדערע זאכן, פארוואס? די תוכן פון אלע מצוות איז אז עס זאל דיר זיין גוט. איז ווי קען זיין מען זאל געהארגעט ווערן מיט דעם? איז אויב מען ווערט געהארגעט מיט דעם, נישט דאס איז תורה ומצוות. אזא מין סארט שבת איז לכתחילה נישט קיים. נישט דאס איז שבת. וחי בהם! ווי קען זיין היפך פון וחי בהם? די גאנצע תורה ומצוות איז געגעבן געווארן נאר אז דיר זאל זיין גוט. סאו האו קען איט בי היפך פון זיין גוט? איז אויב ס'איז דא א היכי תמצא פון ימות, נישט דאס איז די מצוה. איז זעט מען ווייטער אט דער נקודה אז מ'קען קוקן אויף די מושג פון תורה ומצוות אז ס'איז אלץ א פרט אין דעם עליון, גדרי הנותן, און יעמאלט איז עס נישט עפעס א יהרג, יעמאלט איז דער הבנה נישט מסירות נפש, פארוואס זאל זיין אנדערש? און לאידך זאג איך ניין, דער אויפטו איז אז מיר, ווי קען אנלי אפרישיעט די ווארט פון די גדרי המקבל נאכדעם וואס דו האסט די ווארט פון גדרי הנותן, בשעת אז דו הערסט אז בעצם קען זיין אני לא נבראתי, און פון דעסטוועגן זאגט מען נאכדעם זאגט מען פארקערט נבראתי, אז אין דער אדם וואס ער איז בפירוש א מציאות און מען זוכט פאר א הצדקה וואס איז דער מציאות, וויי שוד דיס מציאות עקזיסט, מי חוץ ממנו, קאוז די אלטימעט און די קליימעקס וואס ער קען צוקומען איז צו זיין לשמש את קוני. דווקא וחי בהם. לאמיר זען אינעווייניג. ויש לומר דשתי גדרים אלו הוא גם החילוק שבין הג' דברים דיהרוג ואל יעבור ושאר המצוות דכתיב בהו אשר יעשה אותם האדם וחי בהם וחי בהם ולא שימות בהם. בג' דברים הנ"ל החיוב שלהם הוא בעיקר מצד גדר הנותן לשמש את קונו ואין נוגע כל כך מציאות המקבל האדם. די גאנצע זאך איז נאר צו דורכפירן וואס ער וויל, איז ולכן חיובם הוא בלי נפקא מינה דהפעולה על המקבל. וואס איז זיין מיט דיר דיין מציאות לכתחילה נישט געוועזן קיין דבר חשוב, ס'איז אלץ נאר געוועזן לכתחילה א היכי תמצא פאר דעם רצון העליון, און דערפאר איז יהרג ואל יעבור. מה שאין כן בשאר מצוות איז מודגש חיובם מצד המקבל, וחי בהם, הערה 76. פי מה שכתוב בפנים יומתק מה שכתב הרמב"ם פעם הב' וחי בהם, כי בזה מדגיש שוחי בהם הוא לא רק להשמיענו ולא שימות בהם, כי אם שוחי בהם הוא ענין בפני עצמו, אז דער חיוב פון מצוות איז בשביל וחי בהם, וממילא מובן ולא שימות בהם. ס'איז אן אנדער ווארט, ס'איז אן אנדערע הבנה. די גאנצע זאך לכתחילה איז נאר זאל דיר ברענגען א תועלת. אקעי. איז וואס קומט אויס דערפון? איז מכוון איז וואס לערנט מען דערפון? איז מכיוון שבעסק התורה והמצוות יש גם גדר המקבל וחי בהם ואדרבה ברוב המצוות מודגש בעיקר גדר זה כנ"ל איז לכן חיוב האדם בעסק התורה והמצוות איז קשור עם קבלת שכר. דאס הייסט, והיינו, שחיוב האדם תורה ומצוות וכו' לשמש את קונו, ודוגמת חיוב השימוש בן לאביו ועבד לרבו, דאס מצד טאקע גדרי הנותן. און אויף דעם זאגט מען טאקע אני לא נבראתי לשמש את קוני. און וויבאלד מ'וועט באלד זען, און דאס דארף זיין אין עבודה, דו ווילסט מאנען פון זיך עבודה? עבודת האדם איז אני לא נבראתי. עבודת האדם זאגט דיר די משנה, אל תהיו הרב כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, נאר דארף זיין בפירוש שלא על מנת לקבל פרס. מען רעדט דאך אבער אן אנדער זאך דא, נישט וואס דו דארפסט האבן כוונה, מען רעדט דאך אין דעם עצם ענין, וואס דארף תורה ומצוות אויפטון? אבער מצד גדר המקבל איז דער עסק פון תורה ומצוות דאס איז בדוגמת פעולת שכיר וקבלן שמגיע לו שכר. איי מען האט געפרעגט פריער מען האט מקדים געוועזן די שאלה וואס מען פרעגט דא ווי קומט עס צו וואס מען האט געלערנט אין אנהייב פרקי אבות אז דארף זיין שלא על מנת לקבל פרס, זאגט ער ואין זה שייך לכוונתו וטעמו בשימושו את קונו. ער דארף טאקע טראכטן וועגן שלא על מנת לקבל פרס, וועגן לא נבראתי, שהוא שלא על מנת לקבל פרס. דער נקודה וואס מ'רעדט דא אז ס'איז פארבונדן מיט א ענין פון מקבל פרס, דאס ברענגט מיר ארויס די עומק אין די נקודה פון תורה ומצוות, ווי טיף קען תורה ומצוות דערלאנגען עד כדי כך אז די נקודה דארף זיין, כאילו נאמר, ווען דו טוסט די מצוה זאלסטו נישט טראכטן וועגן למען יאריכון ימיך, די מצוה איז געגעבן געווארן למען יאריכון ימיך. די מצוה איז אזא מין סארט ענין וואס דער אייבערשטער'ס רצון איז אזא מין סארט זאך אז ס'ווערט גערעכט און מוצדק אפילו אין די גדר המקבל. אקעי. וואס האט עס אבער אלס צו טון צו פרקי אבות? און פארוואס איז גדר המקבל א ווארט אין מילתא דחסידותא? אקעי, ס'איז מיר מסביר געוועזן אז די גדר פון תורה ומצוות איז אזוי טיף אז ס'קומט אן ביז למטה מטה. וואס איז אבער א גדר אין מילתא דחסידותא? פארוואס איז דאס דווקא די סיום פון מילתא דחסידותא? לאמיר, איך ווייס אז ס'איז שפעט, לאמיר נאר לערנען נאך איין קטע אזוי נעקסטע וואך קען מען אנהויבן פון סעיף י'. אקעי. ויש לומר, אקעי. אקעי, די טרוט איז לעטס סטאפ היר ווייל ס'איז אן אנדערע, אקעי, לאמיר זען, אקעי, אם ירצה השם נעקסטע וואך מ'וועט לערנען סעיף ט' י' און י"א, מ'וועט זען וואס די המשך הענין דא.